Arui ngathor Varivarali khorum sotmi khavaida rāzang kahai saikorali Khristawui mingli ringkaphā salām miluishitdalei. Varivarawui shimli rākazang ithum saikorawui vang ringkaphā khamathān aman kasaka atam ngasāluishitsei. Zimiksho aman saklāk eina samkaphangnei. Varivarali khokharum ithum aman saklāk eina khuida, Varivarali Sunday kachiva rākhorumchingsei kaji hi hāngngaiye. Atam hitharan hili ithum apam kaikhaliva khorumngailala makhorum kapai mi kachungkha leilākda leiye. Ithumwui vangva Varivarana mahai ngasakda khokharumli hapkakhano maleila atam khami kaji hi Varivarali ningshisei kaji hi hāngngaiye. Ngasotnaobing apam ngateiteili pamsālala, khuram church ngatengarok sālala, khamlang hili ramnao kaikhana yaoungda, khumi kaikha yaorāda, ngathor khorumshim hili rāzang kahai nathum saikoralila ramnao kachivawui mathun sāda ringkaphā salām midaleiye. Ithum atam hitharan hili Varivarawui tui nganālaga, ithum thaona mataisangda shitkasang eina mirin okthuivā khavai sāsei. Ithum achonthang Hebrew chapter 12 wui hi yangrāmamānlaga, ina aja khanaowa series sāda, kala aja ithumwui shokda khalei atam tharan hili chālāk kahaiya message sāda, hi iwui mirinlila kachungkha matuikhamiya tuipongnei, kaman sālāk kahaiya tuipong sādalei. Hebrew chapter 12 wui verse 2 chi pāshokkei. Haokaphok eina thuilaga akatang eina tangda, ithumwui shitkasang phunghaiki kaji Jishuli yangchingsa, ana krushli ngacheeda mayāmana, kha ali ngaraida khalei khamathān chiwui vang, krush tungli kathiwui maishatli ana khikha mahengsangmimana, kala ara Varewui wungpamkhong yāshong pamdalei. Hi Varivarawui tuinei. Achonthang ithumwui mirin shongza khangakhuili, kachot kachāngli khānglaga yongsei, zatsei kaji ithum yangrumhaire. Ara chiwui azing chili yanglaga, arui ngathor pāshok kahai chili, "Fix your eyes on Jesus." Nawui mik chi Jishu Khristali yanglaga, nawui shongza khangakhui chi zatlu da hānghaidalei. Ithum shongza khangakhuili khipāmeina kathāda yonghaira khala kajibingli yanglu. Kala yongki kaji tharan kharit otphun saikora ngavātāhaolu. Kala khayong tharan chili chotsālala khānglaga yonglu. Kala khayong tharan kachot kachāng kakhāngmang maningla, na khipāli focus sālaga, khipāli yanglaga na rinlaga yongra khala kaji tharanli, Jishu Khristali nawui amik chi fix sālaga yonglu kaji aja ngathor ithumwui tuipong ngasāra. Hili hāngda khalei hi, leaders binglila mayanglu, nashāva nashāvālila mayanglu, nawui position, na ship akhavānei chi sālapaiye, chuilāk kahai apamkhongli pamsālapaiye, lan kachungkha leisālapaiye, sāthei vātheilāk sālapaiye, chilila mayanglu, mirin shongza khangakhui Jishumangli yanglu da hānghaidalei. Jishumangli yanglu kaji eina ina machuklaga thākha, who is Jesus? Jishu hi khipāla khala sei? Jishu hi kachikathā mi ngasāhaoda ali yanglu da ithumli Bible na kahāng khala. Vareshibing, ithum Vareshi kaji hiya Jishu eina haokaphokna. Kha Jishu hi nawui vangva, Jishu hi khipākhala kaji tharan, na kathāda define sāra do? Vareshi ithum mikumowui vang thikhamiyana kaji eina define sārakha. Jishu Khrista hiva Varivarā mikwui, mikumowui mik eina theikapaiya phasā phonkhuilaga kaunga Varivarāwui nao Messiah, mikumo ithumwui vang krushli thimida ngatangkhamiyana. Chieina tanghaola? Chieina matanghaimana. Aruila, Ithumli huikhami, ngatangkhami mang maningla, aruila ithumli thānkhamiya, ithumli mayonkhamiya chiya, Jishu Khrista lāka. Ali yanglu kajina. Ithum achonthang UNC na consultation meeting kasā chili church wui leaders binglila invite sāda ila shokzanga. Leaders dalak eina UNC wui president na kala awui otsangrumda khaleibing china apong kachungkha eina maikhaimi. Langmeida media wui eina, medical wui eina, civil organization wui eina, church leaders bingwui eina, opinion chi kachungkha chi input sāngasaka. Shokda khalei hili analyze kasā apamva, ithum ngarān kazak kazaklakha sāphalungra. Pharu hiva, akhong ithumna kachikathā container akhali tuksanglala, shim khamathā akhali vāhailala, kharar akhali chihovālala, kharar chi ngacheida apam kateili vāhaisālala, pharu shonna, ithumli makeishonra. Ajawui ithumli ngararda khalei yur hi, ithumli makeishonra, ithum hi sāmathāphalungra kaji hi kachungkhawui ningli chi leipapama. Chili ithum church wui role, hikathā khangarar hili, rai kashok atam hili, church wui role khi leikhala, khi sārankhala kaji hila, mathālāk eina chili draw sāmi. Lan eina ngachonpaiya. Kashak kazā, ari arai, ithum church bingna role khuimipaiya. Kha chili matailāk eina emotional kala psychological care hi church wui khamataiya responsibility ngasāki kaji. Machuklaga chilāka. Aja raikhon raikhakwui pao hi shālaga, wuk khanangserda lei, ngacheeda lei, piphup zāphup machingla leida lei. Ishāwo, achonthang hili rālui kahaina. Ramli pamkha nongmeikhon thang kachida kap china mapi mapampai. Phazālala mazāpai, kayāngla mashokpai, luila mavāpai, thang kachida ramnaobing chi kapi kapam mapākhuila kachāng khani kahaira. Ningrakda khalei, chotda khalei, wuk khanangda khalei. Chithāda ajawui atam hili, ithum Tangkhulnao kachungkha malung kharing, ot sāphup makachi, piphup makachi atam hitharan hili, hiwui juncture hili, hikathāwui psychologically ithumli ngachee ngasakda khalei, tharing ngasakda khalei, church ithumwui role nava, naoshinao preinaobingli, khararnaobingli, wuk khanangda khalei, ngacheeda khalei chi seihā sāmilaga mangacheepaimana. Varivarā leida lei, ithumli kankhamiya, thānkhamiya, huikhamiya Proho leida lei kaji hi ithum message sālaga, china ithumli ning chipem ngasakki kaji ko. Chiwuivang eina aja ngathorwui tuipong hili yanglaga, hikathāwui situation hili, Jishu Khristali fix sālaga ithumwui amik hi, ithum ali yanglaga maringthura jiakha, khangachee khangacham chi rāphalunghaora. Hikathāwui atam hili Khristali ringkhangarum maningthura jiakha, acham aram khamathāla, thot hi, acham khamathā ot sāki kaji sālala, na ina sāngai sālala, iwui khongnainaopa china ili toshonda leihaoda, ila masārar kaji. Ava avāna khamathā sāngailala, nao china hapkhanora. Nao china khamathā sāngailala, ava avāwui eina rāpai, khongnaiwui eina rāpai. Ina pastor akha sāda, chānhān khamathā, mili pheomi chumi kathei, mili lumashan kathei yaokahomabingwui otna, sārina jilala masākharar kachungkha lei. Chili Varivarāwui tui kapā hi suitā kahai tharan, seihā kasā hi suitā kahai tharan, i khalattana shānkhui chiya. Iwui seihā kasā vāzanghaiakha, milila mangyurthei, malumashan theimana, khamathā otsak masārarmana chang kaji hi phaningkhui kaji dala. Leikashiyabing, ithum Jishu Khristali yanglaga mazatla, situation chili, problems chili yanglaga kazat tharan chili, ithum mirin vākongluipai. Ina arui ngathor ngasun khangai hi, Matthew chapter 14, verses 22 to 33 chi kapā tharan chili, Jishu Khristana kaphung phei chili, mi 5000li phākhuihailaga, sākhangathabing chili, nathum ngayilāk kashong chi rida vāsāhaolu da, sākhangathabing chili marikhongli tonglaga zatngasakhaowa. Kha Jishuva kaphung chili vālaga amang seihā vāsāhaowa. Ngazin pung 4 vāshungda amang seihā vāsāpamhaowa. Jishu Khristana seihā sāpamda leilaga, siphan zingrot ungda khalei, kazing rāda khalei chi theilaga, ana phaninga, iwui sākhangathabing ngacheehaora. Atam chitharan chili marikhong chi ngaphumkida dust shapshi tuiliva, hithāda ngalongkalaga khangka khangtālaga ngaphumkida zatda khalei chi, sākhangathabingla khangacheena kuphaowa. Jishuna athum ngacheehaira kaji thei kaji eina, tara tungli zatlaga rārā kasā chi athumna theidala. Chieina ngaphumkida jahaz chili tongzatda leilaga, Jishu china abnormal thāda tarali zatlaga rārā sālui kajidala. Ngacheemeiluihaowa athum chi. Chieina Jishuna hānga, mangacheealu. Ina, nathumwui Akhava china. Peterna hānga, na Prohona jiakha ilila kasolu. Nawuili rākhavai kasolu, nawui thāda tara tungli zatngasaklu. Peterna Jishuna rālu da kahāng eina, marikhongwui eina tarali, ala tara tung chili Jishu thāda zatlaga vāngaroka. Kha masi pangmeida phankharā eina, Peterna storm chili yanglaga ngacheehaoda, awui Jishuli yangda leilakhava tara tungli zata. Kha Jishuli mayangluila siphan zingrot chili awui mik direction chi ngacheikahai tharan ali ngaphumhaowa. Jishuna, Peterna ili kanmilu kaji eina Jishuna iwui, nawui pāng milu da Jishuna ngakhunkhuilaga kanmiya, kala chiwui thili Jishuna siphan zingrot chi khamda chingrihaowa kaji chi shai. Kha hili, ithumwui mirin chiwui khararchan chieina ngaraichai. Peterna awui focus, awui amik Jishu Khristali fix sāda leilakha eina tangda, siphan zingrot rāsālala, problem chiwui lungli a zatshapa jidala. Kha awui direction ngacheikahai tharan, a manganingrarla ngaphumhaowa. Aja ngathor tui hina, Jishu Khristali fix your eyes kaji hi khili kahānglā khala? Ithumna problem kharā tharan Jishuli yang, ringphā thanghonva iwui yangkhangai akhali yang, chili kahāng maning. Kha ithum Vareshibing chungkhameina kazā kahai tharan, shimkhurli problem leikahai tharan, kasak rākahai tharanva Jishuli yang jidala. Ringphā thanghonva Jishuli mayangluila, iwui yangkhangai direction chili yangthuikahai. Fix your eyes on Jesus kaji pava, nawui attention katonga chi Jishuli milu. Jishu Khristali nawui ning wuklung katonga ali milu. Ana nawui example sāda, nali thānkhami sāda, nawui moral standard sāda zatlu. Chithākha nala mirin atazang chi vāshungshapra. Ajawui thot hili, raikhon raikhakwui khangachee, shimkhurwui kasakna pemda, ningsuita kapai kazāt kashiwui kakazāwui kayākhala leisālapai. Jishu Khristali yangda leilakha eina tangda ithum zatshapra kho kaji hi Varivarāwui tuina ithumli guarantee sāhaida lei. Ina hi ridala hānghaira. Ithumwui mirin, i khalattali, iwui mirin khayang tharanli, ithum hi disappoint, maringphāthumana, ya, iva phasāla mamathā, lairikla mathem, pheisāla malei, miwui thādala masāthei, iwui family background la mamathā, i khalattawui mirinli yangakha disappoint sākhavaina chungmeihao. Mibingli, khongnainaobingli yangakha, ithumli chungmeida discourage, ning suitāmei ngasakluihaowa. Yo, ava chila lei, ava chila sāthei, athumshiva chithā, ava avāla chithā, mibingli compare sāyanglaga, ning chotmeiluihaowa. Atungli yanglu, kazingramli yanglu, kazingramli khayang tharanva, ili ringkaphā chi samphang ngasaka, Jishuli khayang tharan. Chieina aja ngathor ina hi Jishuli yanglaga ithum okthuisa kaji eina, ina application sālāk eina kathum hi hāngngai. Khiwuivang eina, why we must fix our eyes on him. Maram ina kathum mikhangai. Number one li, because distractions are everywhere. Okathui, apam katongali, ithumli ning suitākhavaina pemda lei. Ya, Khamlang hiliva mapamngaimana. Problem chungnaida maphaningalu. Imphalli shoklala, mirin hili hakmei problem leisāra. Delhi kālala problem hakmei, mirin kasak chungmeida leira. Okathui apam kachivali, ithumli ning rākapaiwui ot mang haira. Ithum mirin hiya khon chālāka, thang kachidawui news pākha, raikhon rāwui pao manga. Yaruirin yangakha, ithum pressure chungmeida leiya. Mirinwui lansinrin phaningakha, ning suitākhavaina pema. Personal wui mirin yangakha, ning suitākapaina pema. Kha ithum mirin problem chili mayangla, ithum mirin mibingli mayangla, kha Proholi yanglaga ithum okthuisa. Mirin distraction kaji hiya, ithum chiwui lungli, ning suitākapaiwui lungli ithum okthuida lei. Atam akhali Soviet ngaleili, Soviet Union apam akhali, factory li, khali kashi kachungkha zatda lei. Chiwuivang eina, ithum factory hiwui otbing hi shimānra, security mathālāk eina haiphalungra da, experience leilāk kahaiya security guard akha, gate chili, ngavei chili, tolop tarākha milaga mayon ngasaka ji. Ana saklāk eina mayona. Thangkha mi akha thela gari, ithumna khamkhao rutkhavai namlaga, kazatpa chi akha namlaga, bora, atungli boranao akha sanglaga, gate chili rārāsai. Chieina gate ngavei khamayonpa china, na khiwuivang hili rākhala? Hiwui factory hili athumna khamakhao, sāda khamakhao haida kahai chi khuikhavai kharāna. Da china khi sārakhala da zangngasakhao. Ana khi mamei khala theikhuilaga shokhao, shokhao. Thang kachida rāhaoda, ana ning rākhaowa, security pa china. Thangkhava ana tukhui, nana hili kharā hi tarākha disturb sāhaira. I hiwui profession hili zingkum kasāngkha ot sākahaina, ina thei, na hili khili khala hānglu da kahāng eina. Ana khili khala jiakha wheelbarrows da hāng. Chiya, ana thela gari chi khalina da hānga. Khararchan chi pāyang mavāmanakha thang kachida ana thela gari chi factory wui eina avava likakhui ngasāsai ji. Thang kachida awuili rālida khalei chi, khaliva rāda lei kaji hi ana matheimana. Kha awuili rāli thuimamanda lei. Khararchan chi china. Awuili thang kachida rālida khalei chi, ana liya kaji hi security pana matheithumana. Ithumwui mirinli, ithumli distraction rālaga, nawui ningli thangkachida hapkhanokda khalei, ningrāngasakda khalei chi leileilakha na ina matheikharar. Ya, ili hiwui pao hina ningrāngasakda lei. Ili hiwui ot hina ili phasāli sāzada lei. Iwui shitkasangli ngazan ngasakda khalei kaji hi, ngazan kapai tarākha rāda khalei chi na inava mashankhuikharar hi lei kajina. Chiwuivang eina Luke chapter 21 wui verse 34 chili Jishuna hānga, "Ngasharda ringpamlu. Okathui hiwui lumlao khamarip, kala mirinwui vang kaphaning chieina nathum khalattali mayuingasaklu, kaja chi kasuirak eina khali thāda rārāsāpaishina." Khamarip, lumshilao, or mirinwui vang kaphaning. Khipā mirinwui vang maphaningra do? Phaningsera. Naongarāwui vang khipāna maphaningra? Phaningsera. Akhamawui vang khingarān sangsi mi kachivana phaninga. Leikashiyabing, mirin hi panic sāpailāka. Yo, khangachee, kakhanang, panic sāpailāk kahaiya mirin. Chiwui lungli aja juncture hi ithum chili zatda leiya. Chiwuivang eina Jishu Khristali yangda kazatbingwui vangva, okathuili chikathā tarākha distraction sākapai rāsālala, ava zatshapra. Kakhaneli, khiwuivang Khristali yanghaokhala chilakha, ithumli stability, spiritual stability hi ithumli mi. Aja okathuili Vareshiwui lunglila, Jishu Khristawui aming singlaga, mi kachungkhana, chi sāsa, chili vālu, hi sāsa, khokharum, Varivarāwui ming singlaga dharma kachungkha shokda khalei hi pung kapāpailāk haira de. Satanic worship na. Aja Vareshiwui lunglila association wuina kajiwui ithumli ning kharak leisālapai. Ithum Vareshiwui lungli kathānabingwui vang eina yaruili ningrāngasakda khalei leilapai. Langmeida aja okathuili zatda khalei trend hi eina ithumli seihāla masāngasakkhangai, masāngailui kaji, phākhameiya, Vareshiwui shitkasang tamkachithei hili mathākhameiya opinion thāda kachungkha okathui hili shokhaira de. Chieina mibingna, yo, hiyākha aman kasaka ngalang kazār atam hili fasting mang seihā masāpamda mirin sheishira. Hapta akhali akhashi seihā sākha mayāhaira. Khanuithotbingna ara chiwui trend chi zatrā leida. Sari ngavaila hiva fashion na. Vareshina shaipaikha, mangpaikha, ngavaipaikha chi mayangluimana. Hiva trend atamwui zatkhanāna. Aja hiwui lung hili Khristali makhayangbingva shurthui phalunghaora, shai phalunghaora, mang phalunghaora. Khristali khayangbing mangna yuiung yuivā masāla zatshapki kajina. Psalm number 16 wui verse 8 chili, "I keep my eyes always on the Lord." Iwui amik thangkachida, ina atam kachida Proho mangli yangchinga. Ali khayang tharan, iwui mirin shaky masāmana, manganukmana, ngarakrik eina ina zatshapa. Khiwuivang khala chi ina Proho mangli yanglaga kazatwui vang eina. Leikashiyabing, shokda khaleiya otshot hina nali ili shitkasang mirin nganukkhavai sāra ko. Chiwuivang eina number 2 li ithumli spiritual stability mida lei. Kakathuma, khanaowa point li effectiveness. Kakathumali hāngkhangpava, nana Khrista mangli yanglaga kazat tharan, nawui mirin shongza chi, pheikar chi mataisangra, effective sālākra ko. Khristali mayangla kazatna kajipa chiva kazat thāra, pheikar mamataisangra. Khamathā ot kasāna jira, mashankhuipaimara. Otram khangathana chi sālapaiya, pheikar mamataisangrarmara. Mirinli effective kasā kaji hiya, ithum khipkha thāda hāngsi to. Leader akha zangsālaga, ya, awui atamliva chila sākhui, chila mataisang, chila shānkhui kapai effective leader khalei thāda, ithum mirinli chi ngavaiya. Danielwui mirin hi, Varivarana kapangkakhuiya mi akha ngasāda, ana Varivara mangli chihānlaga okathui vang eina, Jerusalem mangli maningla, miramlila, Persia ngalei chilila, Danielwui mirin hiya effective sālāk haowa, pheikar mataisang haowa, shānkhuipai haowa, khiwuivang khala jilaga, ana Proho mangli yanglaga kharingwui vang eina. Ithum mirin shongza khangakhui hili, Vareshi sāmamānlaga, mi kaikhana zingkum 20, 30 Vareshi sākahai thili vākonglui hao. Zingkum 10, 20 yaokahoma sālaga, ithum overdose eina thikahai, suicide eina sākahai, pastor wui mirinlila makhalei maning. Ithumwui focus hi mashimānkahai tharan chili, mirin chithāda vāngahunpat kahai thāla. Kha Khristali yanglaga kharingbingwui vangva, athingna haophokli hāngkahai thāda, acham aramla phāmeira kho. Khongnainaoli pheomi chumi theira kho, mishai thei, ngachon theira kho. Nawui mirinli, mili leishi theida ngayur pam theida leiakha, mishai mimang theida leiakha, nali mibingna leishida leiakha, effective sāda lei nawui mirin. Nawui shongza khangakhui, iwui shongza khangakhui chi effective sāda leiya kaji hi china proof akhana. Mirinli Vareshi sālaga, hiranka church kārālaga, ithum acham aram mamathāsangmeiakha, khongnainaoli ngayur kapam, leikashi mamataisangthura jiakha, ithum effective masāranga nawui mirin shongza. Chiwuivang eina Khristali khayangbing chiya distraction rālala, kala opinion, friends kayākha rāsālala, mangacheila, langmeida ava shongza kazat chi effective leilāk eina awui shongza chi ngakhuiya kajina. Leikashiyabing, chithāda aja raikhon raikhakna pemlala, wuishong yāshong ningsuita kapaina pemsālala, ithum Khristali yanglaga pheikārsa. Nawui khongnainao mikumoli mayanglu. Yaokahoma ili mayanglu. Yaokahoma ili yangakha bichar sāhaora. Pastor akhana hānga. Awui zingkum 18 kakā atamli, ali tamchithei kahai, nawui church leader li mayangalu. Ali khayang tharan, church leader pa china chuikhangai chuikā nali ningrākhangai ningrāngasakra, Proholi yanglu da hānga. Ithumwui mirin, yaokahoma ili khayang tharan, kaikhawui vangva church makākhangai leira. Kaikhawui vangva tithes mamikhangaila leira. Kaikhawui vangva ram hili mapamkhangaila leisālapai. Deacon bingli yanglaga, hangvabingli yanglaga, mamikhangai, kaphā ot masākhangai leira. Kha ithum Proholi yangsa. Okathuiwui problem situation li mayangsa, ningsuita khavaina. Khristali yanglaga zatsa. Varivarana ithum saikorali somi.